Le déclin de Salomon. Le cœur partagé. Le règne de Salomon brille d'un éclat inégalé. Mais dans l'ombre du palais, les racines de la chute s'installent. Pour sceller des alliances politiques, Salomon a épousé des centaines de princesses étrangères, égyptiennes, moabites, ammonites. Ce qui n'était au départ qu'une stratégie diplomatique devient un piège spirituel. La sagesse du roi s'émousse face à l'influence de ses palais. À mesure que Salomon avance en âge, ses femmes inclinent son cœur vers d'autres dieux. Celui qui a bâti le temple du Dieu unique commence à faire ériger, sur les collines entourant Jérusalem, des sanctuaires pour Astarté, Chémosh et Moloch. Le roi le plus sage de l'histoire se retrouve à offrir des sacrifices devant des idoles de pierre et de bois. Son cœur n'est plus tout entier à l'Éternel, comme l'était celui de son père David. Le luxe excessif a aussi un prix. Pour maintenir le train de vie de sa cour et ses projets colossaux, Salomon impose au peuple des impôts lourds et des travaux forcés. Le mécontentement gronde dans les tribus du Nord. Dieu finit par parler à Salomon, non plus dans un songe de bénédiction, mais de jugement. Parce que tu n'as pas gardé mon alliance, je t'arracherai le royaume, mais à cause de David, ton père, je ne le ferai pas pendant ta vie. Des adversaires surgissent aux frontières, et à l'intérieur, un jeune officier nommé Jéroboam commence à lever la main contre le roi. Salomon s'éteint après 40 ans de règne, laissant derrière lui un empire magnifique en apparence, mais profondément fissuré. À sa mort, l'unité d'Israël vole en éclats. L'âge d'or s'achève dans la division. La sagesse ne suffit pas si elle n'est pas accompagnée d'une vigilance de chaque instant. Même les plus brillants peuvent s'égarer dans l'opulence. La suite, le schisme. Le royaume se déchire en deux.